Mi sentite e ripetete. Gran Dea che co voesse tanto cara. Gran Dea che co voesse tanto cara. Del gran fio de Peleo, cantè a bie. Del gran fio de Peleo, cantè a bie. Coera rovinosa, orenda, amara. Coera rovinosa, orenda, amara. Despeto atroce de ardente Achie. Despeto atroce de ardente Achie. Cantè quanto que ira a costa cara. Cantè quanto que ira a costa cara. Ae aneme de mie eroi e mie. Ae aneme de mie eroi e mie. Morti e a orido inferno condanai. Morti e a orido inferno condanai. Da cani e corvi i corpi devorai. Da cani e corvi i corpi devorai. Quando che penso a quea gran rovina. Quando che penso a quea gran rovina. Son sforsà a dir che Dio cusì à voesto. Son sforsà a dir che Dio cusì à voesto. Perché, si ben che l'omo à mente fina, Perché, si ben che l'omo à mente fina, quando che el vol far mal a queo e a questo, quando el vol far mal a queo e a questo, nonostante el se calma e nol combina un cumulo de guai tanto funesto. Nonostante el se calma e nol combina un cumulo de guai tanto funesto. Donca è stà causa un Dio. Musa sincera, disene in cortesia sto Dio chi el gera. Donca è stà causa un Dio. Musa sincera, disene in cortesia sto Dio chi el gera. Risponde la musa: sto Dio Febo. Cos'è scritto? L'ottava è l'unità, no? Sì, secondo me, cioè, lui la legge il blocchetto di ottava e ripete tutta l'ottava, se no perdiamo i gambamani. Vero, ma noi non siamo così bravi. Però sì, beh, sì, lo so. Perché non siamo suona tanto bene. Così bravi. Sì, ma credo che sia delle difficoltà. Dai, provemo. E poi attenti però agli stranieri, la L fra vocale non si pronuncia. Ecco. Sì, la L con la vocale non si pronuncia. Stranieri nel senso che noi siamo gli austriaci. Stranieri sono quelli che stanno oltre il ponte. Ma continuiamo però questa ripetizione, anche se è meno... Andiamo avanti, dai. Dunque, sto dio Febo l'è stà fio de Latona. Sto dio Febo l'è stà fio de Latona. E l'è queo che fa piover tempesta, che fa sioni e bisabove e tona. Queo che fa piover tempesta, che fa sioni e bisabove e tona. Agamenon ingiuria manifesta fa a Crise e no respeta ea persona. Agamenon ingiuria manifesta fa a Crise e no respeta la persona. Crise che è prete e che ga bona testa, a pea a Febo, e Febo dà sentensa che i greghi abia a sofrir ea pestiensa. Crise che è prete e che ga bona testa, a pea a Febo, e Febo dà sentensa che i greghi abia a sofrir la pestilensa. L'istoria è questa. Sto pre Crise ariva e dreto el va verso l'armada achea. L'istoria è questa. Sto pre Crise ariva e dreto el va verso l'armada achea. Che in fasa a Troia unida se tegniva, in tende e in barche in porto de Sigea. Che in fasa a Troia unida se tegniva, in tende e in barche in porto de Sigea. Pì vial sacerdotesco el coverziva, scetro el portava e corona d'Altea, verde, iustra e de Avrano contesta, come Apolo so dio ea porta in testa. Pì vial sacerdotesco el coverziva, scetro el portava e corona d'Altea, verde, lustra e de Avrano contesta, come Apolo so dio la porta in testa. Copia de presiosisimi regai porta con lu sto vecio venerando, erbe, recami, stofe e minerai. Copia de presiosisimi regai porta con lu sto vecio venerando, erbe, recami, stofe e minerai, e tuto l'ofere ai greghi rescatando. E tuto l'ofre ai greghi rescatando so fia, che presoniera molti mai deve sofrir in quel penoso bando. E tuto l'ofre ai greghi rescatando so fia, a Menelao si inchina e Agamemnon a quei re giunti, e al far sto sermon, fora. Amenelao el s'inchina, Agamenon, a quei re tuti, el fa sto bel sermon. Amenelao el s'inchina, Agamenon, a quei re tuti, el fa sto bel sermon. Agamenon, esempio de vaor, prinsipi, che sé qua vaghi de gloria, prego i dei che i v'acorda el so favor, che no combatè mai sensa vitoria. Agamenon, esempio de valor, prinsipi, che sé qua vaghi de gloria, prego i dei che i v'acorda el so favor, che no combatè mai sensa vitoria. Possieu tornar in Grecia con onor, dopo Troia destruta e ver istoria. Ve sei ebri de l'Asia vinsitori e dei troiani abiè tuti i tesori. Possieu tornar in Grecia con onor, dopo Troia destruta e vera istoria, ve celebri de l'Asia vinsitori e dei troiani abiè tuti i tesori. Continua Crise. Se pietà nei cuori vostri à mai losà, se per el Dio che servo avè respeto, se avè riguardo per la vecia età, e se savè cos'è paterno afeto. Se pietà nei cuori vostri à mai losà, se per el Dio che servo avè rispeto, se avè riguardo per la vecia età, e se savè cos'è paterno afeto. Se sentimenti avè d'umanità, anemo ecelso e sensi eroici in peto, esaudì generosi una preghiera e rendeme una cara presoniera. Se sentimenti avè d'umanità, anemo ecelso e sensi eroici in peto, esaudì generosi una preghiera e rendeme una cara presoniera. Sta cara presoniera xe mia fia, Criseida, dei me dì dolse sostegno. Asetè sti presenti in cortesia, che de bon cuor a rasegnarve vegno. Sta cara presoniera xe mia fia, Criseida, dei me dì dolse sostegno. Asetè sti presenti in cortesia, che de bon cuor a rasegnarve vegno. Brava la milanese. Bravo, bravo. Bravissimo. Molto bravo.